Koj tsis nqa tus txiav tuaj txiav tim txiav twm. Vauv muab kom es Kab Lias muab tus txiav txiav tim txiav twm ntses no coj tuaj txiav. Coj peb nuv Tennessee os, tus no koj yog tus es, tus me ab tus pog yawg. Tus pog koob nyob hauv na. Tus ko ces yog vaj npej os. Kuv mas kuv muab txiav tim txiav tw tas kuv mam li, hnub no yus muab ib rab kaus kaus nplai ntses no coj los kaus ntawd. Kuv mas kuv tsis siv tiam phua na, kuv xuas txiab xwb, tiam txaus ntshai. Koj phua ntawm sab tas no yog? Kuv tsis phua ntawm sab tas, kuv mam qhia koj phua ib sab xaiv yom, txawv es cov neeg quav ntses qhia vauv wb na. Vauv cov phooj ywg quav ntses qhia vauv wb. Kuv pom lawv ib txhia lawv phua ntawm ib sab tas na. Khawb khawb tes yog. Kuv mas kuv muab lub qab thoob coj los khwb kiag ces kuv kuam saum qab thoob thiaj tsis khawb kuv tes. Tus no yog tus baby, tus me ab ntses. Tus ko ci txaus noj yom. Yog muab xwv no yog txaus ob leeg, yog koj muab ci tom qhov cub rau, ci tom qhov cub no xwb kab. Koj muab phais tau yawm pleev nqe zoo ces ci tus kheej koj mog. Ci twg noj noj peb niam qhij ntses npaum li ntawd yuav tsis txaus peb noj na. Koj noj kuv, koj noj kuv, nim noj. Ib leeg saib kaus peb, kuv noj ntau ntau, tus no tus me nyuam no mog, vauv kuv thej nus tau ob tug no xwb. Koj txiav tig sab nrad tuaj thiaj laib. Koj txiav nram pob tw tuaj thiaj laib, koj txiav li ko mus ces tsis laib. Yog koj tsis txiav es koj tsis tig sab tsiaj ib lawm, koj muab es qhov lub qhov me ntxig koj tus ntiv tes. Twb yog no koj xav txiav los txiav. Txiav cov ntses no, koj pom nej muab coj kib muab txiav thiab, tib si pov tseg. Dawj xiab muab phais plab tib si, ntxuav zoo zoo ces koj txiv tseem muab yog ob tom, peb tom mas koj txiv mam coj. Tus tis nyob puag pem tus pob txhais pem kawg ko loj loj na. Wb mam muab txiav li ko tas mas wb mam kuav thiab zoo kuav lawm. Tus yawg ntses, tus pog ntses, tus hauv no. Thaj ze no ces tsis pom, thaj deb no ces zoo nkaus li nws me me. Tsis tau yaj. Koj los phua koj tes thiaj muaj zog na, tes tsis muaj zog. Puas yog mas? Koj muab rab txiab ntxig kiag ntawm lub qhov quav ces koj txiav ntawd tsis tau lawm, kuv mas kuv txiav ntawd xwb. Lawv twb them nyiaj yus coj mog, kuv lam yus them nyiaj yus poob nyiaj. Cov tis ko nws yuav muaj zog. Nej saib na mos mis na, kuv qhia neb os, hais tias vauv lawv cov neeg quav ntses lawv phais ntses li cas. Saib nyab ib thoj. Ua, ua, tsis yog li no lawm. Twb yog kuv qhia nej phais os, tab sis ua. Nej saib os, nej los saum no na yom. Qhov niag xiab saum no no ces nej muab cov niag xiab no tuav kom zoo zoo na. Daddy tsis txiav kiag qhov ko tawm lawm. Txiav kiag qhov no. Tab sis nej txhob txiav no. Koj tsis txawj txiav rab txiab ko. Kuv tsis txawj txiav nej rab txiab no, kuv txiav kuv rab txiab txawv tom tsev na, kuv rab txawv tsis yog hom no. No siv rab tiam xwb na. Rab tiam ces yooj yim dua rau kuv. Ib ntsis nej muab lub tsev no daws kiag. Ntiab hauv tom ntej no ces neb tau order ntawv tshiab. Nej rab txiab no txawv dhau lawm, kuv siv kuv rab tiam xwb. Tho ib lub qhov me me no xwb os, nej txhob tho loj loj. Tho ib lub qhov kom txaus nej tus ntiv tes ntxig hauv na. Muab nej tus ntiv tes coj mus nrawj cov niag plab ntawm no kom nws tu cov niag hnyuv no na. Ces muab nej tus ntses ntxeev li no na. Ua zoo tsam qhov niag ntawd hlais tes os, qhov niag ntawm no na. Thaum nej coj nej tus ntses ntawd, nej muab ntawd dawj tag lawm ces rub nej tus ntses no ces ne, plab hnyuv tawm tas ne. Ces nej tus ntses tseem zoo nkauj no, xij hauv no tsis muaj dab tsi. Ces nej tus ntses nws tseem kheej kheej zoo nkauj no. Ci noj ces tseem kheej zoo nkauj no. Kuv thaij movie, kuv thaij es nab phais ntses rau koj saib na. Koj los kawm no koj yuav phais. Koj ces phais yus phais npua. Nyob mog, tseem yog nyab nqa nce pob zeb hauv los na. Tus ntses nws tseem zoo nkauj kheej kheej li qub tab sis mas nws cov quav ub no tawm tas, xiab tawm tas. Tho no ces loj, tho no ces kuv muab no txiav tu nrho ces kuv tho no ces kuv muab tus ntiv tes mus lauj kom es nim no cov ntxig ntxig hauv no kom cov plab hnyuv no tu na. Ces hnub muab txuj lom ntsaws hauv xwb li. Ces koj muab tus ntses ntxeev no ces koj rub kiag cov xiab los ces tawm los. Ua ib co txuj lom ntsaws hauv ces muab qhwv zoo ces muab xwv tau xwb ces ua yus luam. No ua cas no? No mas nyab tseem yog tus es nqa nws ntawm koj nce pob zeb los. Xav thaij thaij me. Loj npaum li no na. Txaus nkaus kuv nqa lawm tus no na. Ntses hawb pob thiab ces nqa hawb pob zaws. No mas kav tias ntshe neb muab ua laj yav ko tw no yog daim tawv qab plab na, muab hau nrog lub taub hau ces txaus peb noj. Txiav tau koj mas. Rau tes, rau tes. Tsis nej txiav tus koj. Tus koj tsis nej txiav na. Tsis txaus los tab sis ua. Yog tias tus ntawd tsis txaus kuv phais tab sis ua na. Loj tiag loj nkaus li. Dab tsi xwb. Lub nkaus tus me nyuam npua mas tus qab plab koj no yom. Dab tsi luaj tus niag zaj xwb. Nag hmo thaub Meskas twb tias koj nqa kuv ob tug ntses tus mov mis los na. Thaub Meskas nuv tau ob tug me, ua nuv tau tus loj nws twb tias ua nqa nws no ob tug ntses tus mov mis los lawm. Mam tau kev nws yaj saib seb neeg nws puas tau ntses, nws tsis maj li niam wb tsam qhov tias wb ncaws kawg nws caum tsis tau. Tab sis ceev li ceev los mus nqa nws tus pas npev los. Thaub Meskas thaum peb tab tom nce hauv los, txog saum lub laj kab saum no xwb, ces nyab tab tom nqa ntses koj tsis pom saum no. Thaub Meskas tham tas thaub Meskas tias nej nuv mag hov, nej nuv mag peb tuaj txog 9 moos ces thaum peb los ntawd tab tom yuav qhov 11 moos tawm thiab yom. Ces tias yog, ces kuv tias lawv nyob hauv, Kuv twb pom lawv dhia lawv cov ntses ko nyob hauv ces ab laim rov qab tom lus, ab twb peb twb los dhau, ab twb mus ib ntsis ab laim rov qab los ab ceev ceev ab tias, cov ntses ko nyob hauv mas ab nqa rab pas loj mus. Ces nyab nqa mas ua nws Meskas mas cov txij nyab li no, nyab qig tau li no twb txij nyab mas ua nws cov nram pas dej es nuv nuv vaj npej no mas tau hu plim tag tuaj pem no tau hu tsa tag tuaj. No mas peb tsis nco qab li, txiv peb nyuaj siab tsam nrov toj rau cov paj zeb rau hauv. Nqa li no thiab mas nyuaj siab tiag. Nyob nram hauv nuv vaj npej xwb mas. Kuv nyob nrad, nab pw pem tsheb. Wb nce txog ntua ntawm qhov es lawv ntsaws lub rooj vag es lawv ua hauj lwm na. Wb nyob ntawd ntsia nrad. Wb ti nkaus qhov thaum peb nuv puag tom rab pab loj na. Nqes saum ib mus, nqes saum ib mus, wb mus kiag thaum peb mus pas. Txawm nyab txawm nqa tus ko nce pob zeb ntawd los. Yeej nqa los txog qhov ntxhab lawm, hu tsa dhau. Nqa tim loj tuaj phais thiab tau me ne. Cov ntawd phais laib. Tso dej yau. Tso dej pem no. Ok, kuv thaij nkawd, neb mam phais neb, kuv yuav mus thaij. Koj muab rau vauv thaij rau xais thaij es kuv mam li. Muab cov es txuj los nag hmo koj muab ntim ntim cia na. Txuj los ntim nws me na. Koj es twb tsis plhws nqes hav koj plhws nce toj li. Lub taub hau uas koj puas tau kuam mas? Lub tus plhws nqes hav ho koj plhws nce toj ces. Ho ntawm koj zoo nkaus tau 10 los, los 10 na. Kuv twb pom Hmoob ua tus es lawv nuv tau ib tug loj loj los lawv muab thau los ho nqos tau ib tug me zog rau hauv. Ua cas lawv muab tus ntawd thauj tawm cas tus ntawd tseem nqos tau ib tug rau hauv. Loj tus vaj npej. Koj loj puas tau, tus no loj luaj. Phais puag pem no. Tus no phais kiag muab txiav rau tsuag tej ya tej ya tej vog tej vog xwb. Ntsis yuav muab ci coj los ua laj na. Tej zaum yuav siv rab riam los coj los ua ntawd os. Zoo muaj tus vaj npej nyob hauv plab. Thiab qhov ko ntag os. Ub, nws keej cuag na. Aib no aib txiv os, aib no peb nqa tau lawv txiv yog koob los. Koj tsev cov me. Tus thaum ub koj txiv, tus thaum ub koj txiv yuav luag dhia pas dej ntshe loj dua no yom. Aib ntawd 31 ne los? 40. 41 los yog. Aib wb nuv, aib nuv yuav luag muab koj rub pas dej. Aib no 40 tawm. Tsam mas nab pas me. Ua nws koj laib los rub yom. Kuv tsis los rub ces pas tsis pais. Txav mas me os. Nej mus thaiv chaw rau Xeev Npam los? Yuav mus nrhiav qhov chaw rau Xeev Npam thiab, yog nkawd yuav mus tos Xeev Npam na. Nrhiav lub tsev rau Xeev Npam pw thiab Xeev Npam nkaum naj thiab. Yog. Kuj tau hlub thiab. Twb muab nws nyob tod zov qaib na. Tab sis kuv hom aub ntawd mas, kuv hom niag aub ntawd mas qhov kuv tsis nyiam mas khawb khawb qhov na niam, kuv tsis paub tias xeem npam puas khawb qhov na. Xeem npam peb tsis cia nraum zoov ne. Xeem npam pw tom nrog Pov pw tom Pov txaj tus me yom nrog Pov pw saum txaj ho. Yog hais tias zoo li xeem npam niam thiab xeem npam txiv no mas khawb khawb qhov. Lawv yeej yog hom niag aub khawb qhov li ntawd. Nws txiv tau nws txiv dim Amelikas muab nyiag mas nws txiv pheej khawb qhov khiav li ntawd lawm. Ces peb tsis muab hlua khi nws li thiab ces nws khawb qhov dim laj kab ces nws pheej khiav tawm ces niag qhov nws khawb ntawd na. Ces ntawd ces koj tsis khi ces nws khiav. Kuv tias kom ua ib txoj hlua hlau es nws khiav nws tod na, ces yuav muab nws kaw rau tod ces, ub, qhov no koj dawb laib na. Qhov no mas kuv maj mam muab txiab txiav xwb mos niam. Kuv ntshai tsam qhov no hlais tes. Tus yog. Cas koj tsis muab phua kiag los ntawm xub ntiag na kom thoob plaws pem caj dab koj na. Rab riam coj phais kiag qhov nws ko los pem no. Thov twg los tsuav thov tau mos. Ntawm ko los muaj ib tug pob txhais ntawm ko thiab os. Saib koj thaij kuv es txiav saib. Dev ntsaws dhau los kuv mam ua. Ntshai tsam koj ua raug koj thiab na. Ub, tus pob txha ko loj dhau, txiav puas laib a. Tus pob txha ko loj loj. Ua koj ces kuv tias yog ua koj ces xuas. Kuv muab kuv tuav es muab koj thaij kuv. Kuv tuav tau a. Ua koj ces dawj cov siab ntsws koj tawm tib si os. Peb tsis niaj au rau koj li. Koj ntshai tsam muaj tus vaj npej nyob hauv thiab yog? Kuv ntshai kuv thiab thiab kuv tseem vov lawv cov ntses loj no mas kuv yeej loj nab loob tes no kuv thiab thiab no. Xyov tias thaum me kuv nrog txiv neb tseev qaib kuv tsis nco qab rhiab thiab tiag. Cas laus no es kuv tseev qaib xav ntau yam yom. Kuv tseev qaib tej niag plab hnyuv los kuv thiab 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 mas kuv tau looj hnab looj tes li. Kuv tseev vauv lawv cov niag ntses los kuv tau looj hnab looj tes li no tiag. Tsis tau li. Tawv kawg yom. Tawv kawg. Nws ko mas, tam sim no neb nrog peb nyob peb noj thiab peb noj puas tas xwb. Peb noj los peb tseem ua ob peb pluag yom. Tseem ua ob peb pluag thiab noj tag. Pom kuv niag ntiv tes pos na thiab. Kuv tus ntiv tes tseem los pos ntawd. Ib pliag kuv da dej tas lawv ua li ntawd ces wb pais shopping. Kuv kom koj pais yuav, qhia kuv yuav ib rab pas tuav tuav qhov no koj txiv pheej nyiam nyiam thaij na. Yog. Tom nej puas muaj tab laj loj na? Muaj thiab los? Kuv mus yuav tsis tau cov khaub ncaws kim kim, kuv yuav tom Vloj xwb, tab sis tom Vloj no nws muaj ib co yog cov khaub ncaws los tom Lab Kim los. Puas yog? Thaub nkaus tsoov nyuam npua, ntev zog tsoov nyuam npua as. Ces twb luaj nkaus niag me nyuam npua no li zaum ib thaub tuaj no lawm. Tej zaum yuav me zog tab sis yeej luaj li cov me nyuam npua ob rau ntawd ntag, lub plab na yom. Koj tau muab txiav muab rau hauv tais coj nqa tau pem tsev os, nqa li ko wb nqa laib pem tsev, ntshai hlais tes os. Tom peb muaj ntsaum thiab sis mas tsis muaj yog zoo li kuv tsis tau pom yog niag ntsaum loj loj li ntawd na mos mis. Cov loj loj no tsis tom neeg. Puas tab kuv muab tso nphoo los ua nws kawg los yog ib co no xwb yom. Tsis pom lawm niam. Qab mas. Tab sis mas ua yav taum tsis kam nce nreeg, taum nce ub nce no na taum. Kuv tus ntiav tsis coj kuv tus ntawd nce tsob. Koj yuav dab tsi os? Kuv tsis muaj. Tsis muaj. Cov ob hnub kuv mus mam li khawb ib qho yom. Hnub koj mus khawb koj pom hauv hav nplej no ces kuv tseg. Tais kawm yuav thiab, tais kawm tias nram qhov niag muaj muaj tab sis tsis muaj cov no na. Es tais kawm kom kuv khawb hnub peb mus pem tais lawm na. Khawb nqa mus es tais kawm tuaj pem tais kawm nqa mus cog. Os, tus no mas yog cov liab liab peb rau fawm thiab rau laj. Cov ko koj nws tuaj los nws tuaj nws. Tuaj nws. Kuv tham kuv coj ob peb tsob liab liab rau no es tuaj. Tsob loj ntawd tsob ntawd tso, kuv cia muab ntawd rau tej qhov kom txhob muaj nplej na. No niam nkaus qhov nplej txij ntawd los, txij ntawd, kab ntawd los. Ces tod yog zaub txhwb thiab dos, zaub txhwb theem. Niam nkawd cov nplej nyuam qhuav txij no xwb na. Niam tseem nqa tshuaj tuaj tua ntsaum, ntsaum coob coob tag no kuv nrog niam tuaj hlais noob zaub txhwb no ntsaum tseem tom kuv ko taw thiab. Ntsaum tom kuv ko taw thiab. Niam nqa tshuaj tuaj tua ntsaum. Ntsaum coob dhau, niam koj tua puas tas li. Ntsaum nyob ntawm tej cov niag es muaj pleb xwb ces koj pom muaj pleb yog qhov twg koj rau qhov twg xwb. Nyob ntawm niam nkawd nyob no mas kho siab tshaj. Me kab me noog, kab me ntsaum quaj zom zaws. Tej huab no zoo nkauj kawg. Nws zaub twb pib hlav thiab. Kuv twb nce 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 hauv hav nplej no kuv twb tsis pom na. Twb noj kuv los dob cov no kuv mam pom thiab. Sab tom qhov du du tod yog Meskas sab. Pog Meskas nyob sab tod. Thiab kuv niam nkawd mas nyob cuag li nyob tim Nplog teb. No niam tseem rho niam cov zaub coj mus, niam muab coj mus mos ntsev ua zaub pov. Niam mas, niam ib mas nyob tsis tau, niam phov tom no ib phov tom coj qaib. Niam twb tias peb yuav mus tab laj no, niam hais tias kom tuaj thaij nplej tsuag rau nyab saib xwb, es niam los mus da dej peb yuav mus tab laj no. Niam sim mus phov kiag txoj hauj lwm tshiab thiab. Niam ces ntu no niam ces ua ib qho tseg ib qho, ua ib qho tseg ib qho. Niam cov hauj lwm na, niam ces ua ib qho tsis nco qab qho, ib qho tsis nco qab qho li. Niam cov zaub no. Cov nplooj laus no coj ua zaub pom. Thaij nej tua qaib os. Ew, Gia, that's such an ugly laugh. Txiv. Txiv tus ntses qav na nej no. Ib tug plaub. Yus mommy daddy mas hlub yus tshaj, ib tug qaib los ob leeg tuaj tua li. Ces lawv cia ntses qav tuaj dob. Phom phom. Koj paub Amelikas thaum kuv tua qaib kuv tsis muab lais li no, kuv muab tau li no. Koj paub yom? Amelikas muab caij dab lem os, kuv muab fiav li no. Lawv muab fiav. Lawv muab fiav kiag kom caij dab lov kiag ces kom tuag kiag. Lawv tseem tias peb tua txom nyem dhau no.